Anthony Rongphar aphan rong asar kebat. Hemtun isi along kethenei pulo tangte hem aripo henlo. Lapen rong along kethenei pulo tangte rong asarthe mate rong asar henlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen setame Karbi customary law aron ateng pen apun achak kechoklim rong asar aphan kedamtang apor ahut kehok alo pajirponlo. Rong asar abangphutin ta amethang methang ahavar rong rup kachari aron karkan kapatepek atum aphan kangsai ajakong pen chenglok ason kaprek kaprek kachari aron do-an ajakong ta rong asar aphansi hodaiponlo. Lasonsi hako ko phi phu arni pen Karbi akhei atum kekroi kapinchong aron ateng pen sar kehok mate sar kebat ajaimek pini Jangmipo achiklo niphai 15 arni Diphu rongsopi pen aparchot Rongklarbong arong asar Anthony Rongphar aphan chedon sar kahili avepin pen rong asarthe batponlo. Vophong asar Longsing Bey, Hemai asar, Longri asar, Achom asar lapen Sarkiri Sorkari arong asar atum pen cherap chetosi man peng kethedung Karbi apoho pen sar kimi Anthony Rongphar aphan poho phungponlo. Lapen sar kapathir alun ke Vophong asar mate Longsing Bey ahin pensi rat angno lun parjuponlo. Bangso ahut Rongklarbong mate Anthony Rongphar arong don mekar atum setame pini pen thirthip aron atang choklim pen rong asar kachebatpon. Bangso along ning karong ning kangsam lapen kachoro alamthe heihui pajirpon. Diphu pen Babusing Kramsa, News Fast Karbi Anglong. Akorte nangtum neliphan arjulo, neli nangtum aphan ta kurvang kumlo pajirlo. Neli apun tong kedokok, achak tong kedokok arni si nangkechoklo. Bon, lasi pini arni an ke neli lapu. Neli thangta ave seta bang rong arat atum si neliphan nangcherap nangcheto pensi pini arni laso arong nelitum rong kesomlo che-elo, gaonbura nelitum chebatlo, Vophong asar, Hima asar, sar barim, alanglitum nangchetongpet sar 12 nangchetongpet si neliphan rong asar nangbat-iklo. Neli chari chalom thekthedetji ke kali, jibon neli charipon peme chalokpon peme pu atheke neli chariponpe chalokponpe pu ke neli ning neli che-oi lagi atheke rong arat atum si bang neliphan do-an ave anta bang kepedor bang aning kangsam aning karong pensi neliphan bang chirung chirek pensi neliphan lahai akam anta nangklempi apot neli ke klempipelo, dampipelo, charilelo, chaloklelo pu ke neli pu ke ning renglo dak san. Tangte nangli rong along don ko-an doji? Amekar. Non kedotang et abang lapu kadokave angton pen lakha damlo lapu tangte pharo keleji seta non kedotang an abang ke throk nerkep abat an do. 84 an bak do. Throk nerkep ra phli an bang do adon. Lapen neli pini ke rong asar chebat-etlo. Vophong asar, Voni asar atum bang vangsi apun achak ateng pen keklem nangji kedam nangji ateng pen atum bang nangpare nangpaleng pen klemponlo. Lapen neli laso abang klemkle aphrang pen seta neli rong asar aphan voter ID pen chenglok angton ajat akam ta neli klempi chepeduk pensi pini laso angdeng an bang rong asar rat atum aning kangsam lahai kedosi neliphan nangpethe nangpeding. Rongphar nohum atum ahin pen rong pangsok thon asai kepadopon. Methang akhei arleng kethe aphan ili methang pensi manpeng chipi nangji. Lasi hako pirthe keplang arni penta Karbi akhei atum along arecho do. Bangso angbong pen anohum kedo-an atum ta alun dokpo ture. Lapen hako penta rong pangsok thon mate pinpo arani irpon, lasi angthun angthun a-ove ove vangbomsi pini Rongphar nohum atum pen Ronghang Rongbong mate Rong Arak along kikhidunbom Rongphar Barsenor Rubising Rongphar aphan panongsi hako pen angthun rong pangsok thon asai padopon. Bangso asai along Rongphar nohum amei mate Habe Kongseng Rongphar, Baithalangso Municipal Board Vice Chairman Harsing Rongphar pen kedanglok Rongphar nohum arat atum pen chetongdunsi ardi pidun rinti. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Itum arong bang bang itum tu lapu. Ahen paklang. Neli Rongphar Synod aphan, neli khei, neli hem bang, jiroi asor sok nangpilipetlo, hen phurui, bonghom an achili anta neli vanpilo, lasi dak hong ane nangle along pante damthu nang, isi ha ingkro kethap, ingtong thap, ingkro along, ingkro kengri, ingtong kengri, puthot damthu nang. Tangte aningkanvang along tong lapuson asai kedengpon lapu ma mate ningkan kethom ma ningkan phli lapuson tong nangtum ahin pen kapathikpon do ma? Nelitum ke hako Socheng pen aron ta aningkanvang pen iphong phong thu ke lake nangthon nangkok lake. Hako ha Socheng pen ta. Midu pen ke prek dolang ma la. Midu pu vang la ne, netum la lake pinporan pukok netum ke. Pen midu pu abang ke bang Thero atum la han atum si sonsi pu le hela si. Mane amidu pu si pi pu sitame, ajahak atum amidu pu ta pu sita rong bang sok thot pu. Lapen arni ke pinporan pusi netum arnam phru pen chingvai pes pensi arni ke liksi. Ene pinporan pu pi. Nokbare alongri tin pen labangso anokhum arat kedo atum sitame bor-isi labangso ilitum rong arat kedodun abangphu ahem ke thirthip si do nangji. Lasi neli pudam abang ke la non ephrang kevangji abang ke, lasi neli town committee vice chairman pen sitame neli bor-ipo lapen haladak jiroi along labangso kedamtang ason abang chokchedaji, lasi new and better society. Di, akimi chelar nai, nelitum mathalo. Lasi non ephrang kevangji abang ke dak kemesenji aphan abang ke nelitum bor-iji aphan isi hadak committee do. Lasi prapjin pen nelitum ahem arit pen danglok lapen kejun alang punon, di, lapen barpi barso kachiti adim punon, lapen ako kai ahut tame arni arve pen. Lapen kejokji aphan lapen me sitame labangso kaike sita kelongverji aphan neli ahin pen ta un an bor-idunji pusi neli abang matha. La. Si bat that than na. Sok ason ason duk pi ho. Ya arni ong prang ni bat. Hala kene em. Hala sial em no na. Lahei dong no. Sial em. Ini pring sok ang si ma. Thok sa ni ma. Thok. Dei. Oi, te, oi, te. Hema longri peklar amei akimi kesengpon. Karbi akhei atum ta khei kangthim binong, rong kachari kachalom, aron ta choklim Karbi akhei atum setame emena akhei kacheraikom aphan recho do, vaisong ta hako ahut ke recho lo, vaisong kachari kachalom alongri aphan ke Hema longri pusi pulo. Lasi vaisong arnam plangdamdet pen aphi ke alangli lar Hema asar pusi irpon pen Hema asar pu aphan aman pathelo. Labangso vaisong longri mate Hema longri aphurkimo kachingthum aphan pura Hema longri peklar amei pu sengponlo. Hema asar Langtuk Terang, Lumjong asar Gaonbura Timung, Basapo Dhaniram Ronghang atum kachetongdun pen kesengpon amei along Biren Singh Enghi lapen alangliphan meiphu arpu lapen Dhansing Hanse aphan kongchunbang arpu batponsi kadokave bang 45 abangphu aphan ingvaiponsi ingtangkring pen mei sengpondetlo. Dikhelem pen nangkelo abirta, Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong.